Yn amlwg rôl theatr ydy i fod yn adloniant, ond o ran theatr genedlaethol, mae angen gwneud i ni gwestiynu fwy, mae angen gwneud i ni gwestiynu pwy ydyn ni fel unigolion, ond hefyd pwy ydyn ni fel cenedl, a felly ryw radd mae'n anatod bod i gorfod bod yn wleidyddol hefyd. Hynny di theatr ddim yn bodoli ar wahân o pethau eraill sy'n digwydd yn y wlad. Wel, bod yn onest, dwi'n meddwl bod y theatr genedlaethol dibynnu gormod ar y clasuron, hynny clasuron Saesneg neu Ewropeaidd wedi cael eu cyfieithu, a clasuron Cymraeg i iaith, a heb fod yn fodlon mentro digon fo sgwennu newydd, neu gwthio'r ffiniau ran be maen nhw'n rhoi ar y llwyfan. Does gen i ddim problem o gwbl efo iaith y stryd ar y llwyfan, wedi'r gwbl dyna sy'n mae pobl gywir yn siarad ac i ryw radda. Does am bwriad cael theatr genedlaethol os dydym yn uniaethu ac yn adlewyrchu pobl Cymru ben balad ar hynny di. Does am bwriad i ddim ond adlewyrchu rhyw griw bychan o bobl dosbarth canol oed sy'n mynd i'r theatr. Y bwriad ydy adlewyrchu powb o'r top i'r gwaelod. So, na, does gen i ddim problem o gwbl efo iaith fatha mae'n cael ei siarad ar y stryd yn cael ei weld ar y llwyfan. Fyswn ni'n hoffi gweld fwy o sgwennu newydd a bod nhw'n gweithio mwy efo dramodwyr ifanc a bod nhw'n hybu sgwennu newydd, a hefyd ella meddwl am ffyrdd gwahanol o roi rhywbeth ar y llwyfan, a hyd yn oed meddwl am roi rhywbeth ddim ar y llwyfan o gwbl, meddwl am leoliadau newydd ar gyfer y theatr. Wel, mi ddylai theatr genedlaethol am hwn i ddal drych i fyny i'r Gymru, i'r genedl, yn enwedig i'r gymuned Gymraeg, ac bod y sgwennu o leia o dro i dro yn dweud rhywbeth am y profiad o fod yn Gymro yn 2012 ac ymlaen. Yn enwedig y gamp ydy cael sgwenwyr, sgwenwyr ifanc, meddai fi, ond sgwenwyr o unrhyw oed y deud y gwir sy'n gallu sgwennu i'r theatr. Ac mae hwn yn broblem i ni yn y Gymraeg. Yn sicr, os ydych chi'n cymharu ni a Iwerddon, hyd yn oed yn y blynedd degawdau dwytha yma, maen nhw wedi cynhyrchu sgwenwyr a dramau, nid bod nhw'n yn dramau gorau'r byd, ond dramau cyson sy'n deud rhywbeth am y profiad o fod yn byw yn Iwerddon. O fi ddylai'r theatr genedlaethol yn sicr fod yn politicaidd o dro i dro, os allwch chi gael sgwennu da am y profiad o wleidyddiaeth yng Nghymru, a dwi'n sôn am wleidyddiaeth plaid o angenrhydrwydd, ond mae yna dramau da wedi cael ei sgwennu yn Lloegr yn y blynyddoedd diweddar yma sy'n ymwneud unai ar cyfnod Thatcher a cyfnod ar ôl hynny hefyd. Felly, yn sicr, dwi wedi beirniadu sgwennu Cymraeg yn y theatr am nad oes a ddigon o ddeunydd gwleidyddol efo eg fach yno fo, a dwi'n meddwl bod yna le i fentro mwy na sydd wedi digwydd yn y gorffennol. Dwi'n meddwl bod yr un mae National Theatre Wales wedi gwneud wedi bod yn wych ac yn ddiddorol iawn, ac maen nhw wedi trio pob math o arddulliau, mynd â nhw i gymunedau, ddechreuon nhw o drama gymunedol a la Bara Caws, a ddim debyg iawn i gynrychiadau'r cynnar Bara Caws. Ac maen nhw wedi gwneud pethau esoteric a rhyfedd iawn, ac ddim mor llwyddiannus hefyd os gael awgrymu, ar y ffordd. Popeth yn iawn, a mi fyddwn ni'n hoff iawn o weld y Theatr Genedlaethol yn mynd i wneud yr un math o amrywiaeth o bethau ar sgêl fach ac ar sgêl fwy. Ond felly, na, dwi'n meddwl, a dwi'n siŵr bydd Arwel yn barod i wneud hynny. Ond wrth gwrs o dro i dro, mae rhaid i chi ffeindio gwaith sydd hefyd ag apel eang dorfol i dynnu pobl i mewn, i atgoffa bobl bod hwn yn perthyn iddyn nhw i gyd. Mae yna le i bob math o iaith ar y lwyfan, mae yna le i iaith Saunders Lewis hyd yn oed, ac mae yna le i'r iaith lafar yn ei pa mor fratiog bynnag ydy, mae yna le iddi os oes yna gyfiawnhad iddi o fewn y stori, neu beth bynnag ydy'r stori, felly sa'n problem efo hynny o gwbl. Ond yn y pen draw, nid hwnna sy'n bwysig, ond ydy'r stwff, ydy'r deunydd ei hun yn cyfiawnhau le ynddo. Dwi'n meddwl bod yn nod ag gael theatr genedlaethol ddwyieithog yn Gymraeg. Na, dwi'n wrthynebus i hynny. Dwi hefyd yn gwrthwynebu unrhyw dueddiad i gyfiawnhau bratiaeth. I gyfiawnhau bratiaeth. Rwan ta, dwi'n meddwl i fynegu unrhyw deimlad neu meddwl o werth, mae rhaid i chi gael iaith goeth. A gwaith y dramodydd ydy llunio iaith sydd yn gwneud hynny ac eto yn
rhugl ac yn llithrig. Na, mae yna achos pryder i mi bod gynnon ni feddylfryd yn y cyfryngau Cymraeg ac yn y theatr. A'r hyn sydd rhaid i ni wneud i achub y Gymraeg, neu gwneud y diwylliant Cymraeg mor debyg i'r diwylliant Eingl Americanaidd, a gwneud yr iaith Gymraeg mor debyg i'r iaith Saesneg a phosib. Rwan, does neb yn mynd i fynegu unrhyw feddwl na theimlad o bwys mewn bratiaeth. Mae gymaint gan nifer o sefydliadau cenedlaethol yng Nghymru yn ein gwadu bod Cyfryng Genedl wedi peidio bod, sef, dydwch chi, y Brifysgol, neu BBC Cymru a S4C wedi anghofio bod nhw'n sefydliadau cenedlaethol. Mae gennym ni hyd yn oed blaid genedlaethol sydd yn credu mewn cenedlaetholdeb. Wel, dwi'n meddwl y dyla y theatr genedlaethol fynd y ffordd yna os ydy fyw, neu be ydy diben. Be ydy diben y theatr genedlaethol os nad ydy yn gwasanaethu'r genedl. Dwi'n meddwl bod hi'n bwysig bod y theatr genedlaethol yn delio a themau gwleidyddol yn yr ystyr eang. Hynny ydy, be mae bod yn Gymro ac yn Gymraes yn olygu yn yr 11 ganrif ar 20. Dwi'n meddwl bod y ddyletswydd ar theatr genedlaethol i adlewyrchu bywyd y genedl, y gymdeithas, ond nid i fodloni ar hynny. Mae eisiau dehongli hefyd. Nid, da ni'n gwybod pa mor ddiffygiol ydy'n cymdeithas ni. Da ni'n gwybod, wel, os da chi'n byw mewn lle o Pontypridd, wedwch chi weld effeithiau yr ymddieithru sydd rhwng unigolion eu cymdeithas, ac yn enwedig os da chi'n darllen y papurau lleol am achosion o wahanol droseddau a trais a bob math o bethau erchyll sy'n digwydd. A felly mae eisiau adlewyrchu hynny. Ond, dydy mae ddigon i adlewyrchu a dweud dydy pethau'n ofnadwy. Dwi'n meddwl bod eisiau dehongli. Ac mae eisiau trwy gyfrwng y stori a'r cymeriadau, nid trwy bregethu, esbonio be ydy'r amgylchiadau a datblygiadau economaidd a chymdeithasol sydd wedi creu y sefyllfa yma. Ac i wneud hynny'n effeithiol, mae rhaid i chi wneud nid yn unig rhaid chi bortreadu, nid yn unig y dioddefwyr, ond y bobl sy'n achosi'r dioddefaint. Pan ddechreuais i sgwennu ar gyfer y theatr, oedden ni gyd yn sgwennu stwff politicaidd. O Bara Caws yn gwneud, oedd Dali'r Sylw yn gwneud, ac Gorllewin Morgannwg. A wedyn mi oedd sgwennu'n politicaidd yn, na, da chi'n gwneud hynny. Ond dwi'n meddwl, the times they are changing again, fel bysa Bob Dylan yn dweud. De. Ac dwi'n meddwl bod mae osgoi y cwestiwn y gwleidyddol yn llwfdra. Gael ei ddweud, gobeithio ni, mae hyn yn beth hunanol iawn i ddweud. Ond mae Arwel, fel pob cyfarwyddwr a chynhyrchydd arall yng Nghymru heddiw, am annog a rhoi cyfle i awduron ifanc. A mae hynny beth rhagorol. Ond mi fyswn ni ac aelod eraill undeb ysgrifenwyr yn ddiolchgar iawn tas o rhoi cyfle i hen awduron a creu canol oed. O ddifri, awduron, mae yna nifer awduron yng Nghymru sydd wedi profi bod nhw yn gallu sgwennu stori a dyfeisio a llunio cymeriadau. A dyna beth ydy hanfod drama. Dwi yn meddwl, a bod o ddifri, hollol o ddifri, dwi'n meddwl bod ni'n mesur gwerth unrhyw theatr yn ôl y dramau newydd sy'n cael eu cynhyrchu. Mae cyfeithiadau yn bwysig, a dwi wedi bod yn digon ffodus i gael cyfeithu dramau, a mae hyn bwysig, ond yn y diwedd, dramau grymus a chofiadwy gan awduron cyfoes. Dyna beth sy'n dangos gwerth theatr. Ac mae angen, dwi'n meddwl, ac pobl debyg i mi am resymau hunanol gallwch chi ddweud, ond bod cyfarwyddwr y theatr genedlaethol neu dramatwrg a benodi'r ganddo fo yn gweithio efo awduron i lunio dramau.
Wel ie, chybod, mae Theatr Genedlaethol, dwi'n meddwl ddylai fo fod yn rhyng genedlaethol hefyd. Ac mae hyn, dwi'n meddwl bod hi'n beth da iawn i wledydd eraill wybod am Gymru fel genedl yn y maes theatrig fel mae'n rygbi neu barddoniaeth neu cerddoriaeth. Ac wrth gwrs mae dylanwad y gwledydd hynny o diwylliannau eraill ar yn diwylliant ni yn cyfoethogi'n diwylliant ni. Da ni Theatr Genedlaethol ni Theatr Blwyddfol a Theatr Genedlaethol ymhlith cenhedloedd.